Саланнах мосчут терентия мосавтеравите сюз бессылын көрсе юлур жүхнер музейгі бұстап кағылынна. Аптыр кечейін кіспутың ұхықтыра чешуіне бұғыла қолбука, кімізе херчорон, бәппіреске қаата барыта ұраты тұнақ өлелдер. Олың қодай дұтың қоғы юттан сағылан, анығы лұғы көддерорың ұхыққа тие кен қабанна құлә көддерюге тұрда. Сахасирин ойулур жүхнер искусстватыгар бәле солу тәлбет, маңнайгынан сәлей моғыттан чараны чүчүйбут, саха устарыттан бейдестері, Теренти Васильевича Моса фүрелері, оргуйду күтулар тойук тәне. Таланнақ мосчут ыры тойук аргыстақ кейі болара оңғықтарыгар тута көстір. Теренти Васильевич оңғыққа атын материалы псаран кергетіні сатыр ұраты жоғырдаға. Аптар жоғыз оңғық тары қойугар оқуға үнкілер жону сатабыллақты койулур. Колобур Нюргун Баатур онна сорук болурден скульптур Най аймнета 5 сантиметрдан үрдүгө соок. Олонкону анда дүгө амасаттан туран хагылабытыны сахалы саңаппы кей болот. Ол үлетен салган кени мохунан бу олонко эпизодтарын, олонко сюжеттерин, олонко героидерин оюлан таһаран де сахмакка, домакка, маннык оюлан кинер токторунун Теренти Васильевич сеннере, онна қос сеннере, әхелерін тояңын қатаран бары Уыз Джон. Кенелер үлелері әхелерін оңықтарын күтті қанығылаға бұстапқаға тұрдылар. Алты бұйқақ, онна бір таптайлы бұт сақалар бұлыргі көмілекі тұттар тәрелері. Қолыбыра аладылыр, хомуыз, сыпсы, онны күрінке. Он тогда барда была во Андрей Иванович Месиков тен сиен города Ольга Терентьевна ден художник оформитель ола лоханула. Ол была на кюринкелер бит тохтара турар янар хиддер была алдук мас курдуган халубут. Он тогда дугар Терентьев был с бейте тюден салан рад тюр булта бут ужургайн тогда дугар ялинер бит. Олехин Көрбіт әрекерақ сир седірі оң ұқықтыра Москва, Санкт-Петербург, Тастайду қораттарын музейгір тұрар. Мантан сеттерін Сақомук, Селим ұқыттан күхір жоғыра көлінеттін көлінеға бәрелілен сайдын ер. Бұстапқа мұсыстар ұйыста төлеле. Саргалана Федорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Джакускай.